Hello mayam, ngasisu RR Prajene amna nungairaba movie ma puduna lagne movie asigi mamingna Fu Panda 4 ariba film asi 2024 gi March ki date 15 da India da release tauki film asi thok tangai ribana maram oraga aina sangna liba matamda copyright strike lakpagi sang yamna wangna lei maram asina aina film asigi maru oiba jaga sing adu lokhalaga mayamda kuchina jabani masigi damak mayamna warau biroi film asigi panbiaba rating khara pallabadi IMDb rating da 10 gi manungda 6.6 Rotten Tomatoes da 71% aduga Metacritic da 56% ni adudi mayam matam mangandabida Fu Panda 4 hariba film asigi asengbo wari romdoina mai onselasi movie asigi hobusinda mining tawugi jaga amabu ikoidu uhalai mafam asida worker mayam amasu thabak suduna leirami hariba matam asida tailung laktuna makhoi mining tawriba jaga asibu loina thugairami aduga tailungna makhoi singa duda sumna hairami mafam asi aina loina lawgani aduga nakhoi mafam asigi dragon warrior adunasu engonda maithiba piba ngamoi masida tailungna dragon warrior haribasi atai kanamta nate Fu Panda buni mahaki mamingna po haina kawi mathangi sinda ogi baba li amadi Mr. Ping makhoi anina makhoi restaurant adubu hangtoknabagi damakta honarami Mr. Ping na pogi baba lida asumna hairami haujik phawbada mafam asida po laktribasi mahak kudong thiba kaya yauraba jala masida li na Mr. Ping da asumna hairami nahak karisu awaba wakhan khalunu aigi chanupa po du karisu tormoi somda topa sinamada po du ekhoidu hulai hariba matam asida ising da leiba yama sawa nga amana ok macha ahum khak pu sasan khirami nga aduna sasan khraba ok macha ahum adubu kannabagi damakta po amadi nga makhoi ani mafam asida yamna tamthiba mongda fight toromi makhoi ani gi fight asida po na nga adubu tamthina phudalami aduga mahaki maya manungda yot khraba ok macha ahum adubu otholaba matungda ona ok macha ahum adubu kanbirami aduga mahaki mama mapa sing aduda pibirami masigi matungda po du makhoi gi restaurant aduda laami hariba matam asida mafam asida leiriba nga mayam aduda mahakna sumna hairami aina pairiba chaisu asi yamna sakti leiba power yawba chaisu amani chaisu asigi matengna chaningba mafamda chatpa yai haina hairami hariba tanja asida pogi manakta ok macha khara chensela ami aduga ok macha sing aduna poda laidi khara utana asumna haira ami makhoi sing asi karai ja chakhrage masida pona angang sing aduda asumna hairami makhoi sing asidi atopa mafam amada lan songna nabagi damakta chatki pona sumna tawringai tanja asida mahaki master sifu du mahaki manakta la ami aduga master sifu na poda sumna hairami nahaka iga yamna aruba wari masana dubulai hairaga podu master sifu na purga chatkirami posu master sifu gi matungda inaduna la ami matamasida master sifu na poda asumna hairami nang hanage dragon warrior du oibe yararoi anauba dragon warrior ma oidaba yararoi haina haira ami adubu hariba matamasida master sifu da pona asumna hairami aidi hanadigi dragon warrior oiduna leirabisidi master sifu na mukasu asumna haira ami hayingi numita aikhoigi anauba zoda khanbagi thabak kaya ama lei numit asigi nongalakpada master sifu amadi pogi mamangda tongan ba sa kya laktuna makhoi gi haijaba haising amadi makhoigi power sing adu ulami master sifu na poda mangda leiriba fighter sing astagi nahangna karamba dragon warrior oheninge bano haibadu nahangna khallu hairami masida pona makhoi sing adugi maraktagi dragon warrior du khannabagi damakta makot thinto amaba matungda mahaki makhut adu mahak masadu oina thinjanjarami masina haining lebedi dragon warrior du mahakni haining ibani pona sumna tawba si uba matamda atopa fighter mayam adudi pode yamna sawningami sigi matungda master sifuna podu umagi manakta puduna lami sida poda master sifuna sumna hairami nahakse dragon warrior anoba ma oinabagi damakta yamna kanna honagadabani masida pona mahak karim khangde hairami madudagi master sifuna poda amukaso sumna hairami nakina khuta paiba sing adu karino pona master sifuda sumna hairami aigi khut asida paiba poche sing asi mana sakti gi saisuni aduga amana uhei maruni haina hairami sida master sifuna poda sumna hairami uhei maru khudimak makhochu yamna chawba pambi amoina hauningbagi asa leiribani aramasina nahaksu u makhong asida lining duna nahaki tungi pusida afabu oinabagi damakta borni duna leho hairamaga master sifu du mafam asida gi chatkirami asiga
matungda Pona u makhong aduda mahak meditation tawduna leirami adubu mahakki meditation adudi mahak pungning changna tawba ngamamde hairiba tanja asida makhoigi palace aduda Fox ama changkhiba adu mahang urami Fox asigi mamingna Zen haina korami dudige Pona mafam asida changa iba Zen hariba Fox asi huranba amani haina khankhirami duga Pona Zen hariba Fox adubu phana bagidamak mahak palace adugi manuda changa ami hariba matam asida Pona asumna haira ami ai asi mafam asigi dragon jodani nahakpu laina ina fava ngamgadi nahak mafam asida thoro u haina hairami adubu mafam asida la iba Zen hariba Fox asisu yamna haithoi chingthaba ama oibana maram oiraga po amadi Zen makhoi ani mafam asida yamna akanba mongda fight torami makhoi ani ge fight asida Zen na mafam asida leiba pochei kaya amasu mathang tugairami adubu po na pairiba sakti gi chaichudu sizinaraga Zen na tugaira iba pochei singadu mahana amam toina loina kalami asigi matungda Zen na mafam asida leiba ligligi glass amabu tugaige toromi masida Pona Zen da sumna hairami nahakna madugi glass adu tugaiganu mamangda su amuk kaikhrabani haina hairami Zen nadi Pona hairibadu tadabida glass ki jag adu makhada inthuramaga mahak chatkhirami adubu na pairiba sakti gi chaichu dugi matengna jag adudi kanbanga mahurami adubu somda Zen adu tusanbadagi madudagi paithorokpa nung macha mana Pona kanduna thamiba ligligi jag adu panbadagi kaikhirami enasu mafam asida leiba joli sing aduna po adubu phajalami tuga pogi mukhutta pairiba sakti gi chaichu adu Zen na launaba torami tanja asida pogi mukhutta phariba joli adu mahangna yamna kana singduna Zen da Pona sumna haira ami hakna mafam asida aibo kaidongnungda phajanuna thamanga moi hairga mahaki mukhutta pulliba joli tara adu mahangna yamna kana singduna phamasida leiba polangumba posak amana Zen adu phajalami masida Zen na Poda sumna hairami nahakna matau kramna dragon joda oiribano Zen na hariba wadu Pona tadabida Zen da Pona sumna hairami nahak hauzik jail da sahi ani leiba tabani matang asida pogi manakta filam asigi hobo sinda utkiba aining tawba maduda thabak suduna leiba san mayam adu pogi manakta laktuna asumna hairami aikoina mining tawriba mafam aduda tailung laktuna mahakna mafam adu loina mangta anduna thugairame masida Pona mu haira ami tailung hariba kongphu yamna haiba kai adudi mahak lung hariba mafam aduda leibani aduga matau kramna nakhoigi manakta laiba hariba tanja asida phajanduna leiriba Zen adu mafam asidagi pudun chatkirami matam asida Zen na sumna hairami ingondagi hena sathiba typhoon adu su leiribra mathangi sinda Pona inglaba unmarak aduda leptan ama paiduna tailung adubu phana bagidamakta laami adubu mafam asida Pona tailung hariba kai adudi thengnaramde madudigi mahangna mafam adudigi halaga phajalduna leiriba Zen da Pona sumna hairami nahakna tailung hariba kai adugi lefam adu khangamgani mahak karaida lei haiba si nahakna ingonda yamna thuna hayu hairami Zen na amuk Poda sumna haira ami aina tailung adu karaida lei haiba adu takthokpa tarabasu ingonda kari kanagadoribano Zen amuka sumna so haira ami nahakna tailung ni haina khaliba adu tailung oiramoi maharani ama leibani mahakki maming adu chameleon kaubani mahak oiramgani haina haira ami mahak asi miyoibagi sakpham tongan ba onba ngamba maharani amani ta asida Pona Zen da adu oirabadi chameleon haribasi kanano masida Zen amu haira ami mahakse tongan ba miyoibagi sakpham onba ngamba sakti yamna paiba maharani amani hakna mahakpu thige haiba tarabadi mahakki lefam khangba misak to khatangna khangani Pona mu haira ami adu oiba tarabadi mahakki lefam khangba misak adu karaida lei Zen na mu haira ami mahakki lefam khangba misak adudi atai kanamta nate aini Pona muk nang oiba tarabadi ai isai thonta oirasu chameleon hariba maharani edu thiba chaloroge haina thokhirami matam asida Zen na Poda good luck haina hairami adubu nahakna thigadoriba misak adudi miyoi kyagi masak mau onba ngambani phangbari yengu hairami masida Pona Zen gi manakta satlauna sejelaktuna asumna hairami nahakna chameleon hariba mi adu thiba matamda ingonda mateng pangu nahakki Zen da leibagi matam asi handanabagi damakta aina kaidau haibano Pona hariba wahi mayam asisu Zen yarami hariba tanja asida mahakki master sifu adu makhoi ani gi manakta lami aduga master sifu na Poda nahakna angawbagi mawong matogumna onda tawriba si karino haina hairami hariba tanja asida po amadi Zen makhoi ani di chameleon adubu thiba chatpa pamba duna maram oraga makhoigi master sifu asibu mafam asida phajanduna thamamaga makhoi ani chameleon hariba maharani adubu thiba chatkirami po amadi Zen makhoi ani adu jungle tamna chameleon hariba maharani adubu phanabagi damak laami tanja asida Zen na Poda sumna hairami ai ngasidi wakhan yamna nungai aduga Zen na yamna harauna Pogi matakta chongkhatuna Pogi sakti gi chaichu du pairaga Poda sumna hairami hairiba chaichu asina atopa sangsarda leiba
ꯀꯣꯝꯐꯨ ꯃꯥꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤꯗ ꯄꯣꯅ ꯖꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯣꯡꯐꯨ ꯍꯩꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯄꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯌꯟ ꯀꯧꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯌꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥ ꯈꯔꯅ ꯖ꯭ꯋꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯆꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯁꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯧꯑꯣꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯒꯣꯝꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ? ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯒꯣꯝꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯗꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒ꯭ꯔꯍꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯄꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯟꯗꯔꯄꯨꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯣꯅ ꯖꯦꯟꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ. ꯖꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯖꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ. ꯄꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯖꯍꯥꯖ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯖꯦꯟꯅ ꯄꯣꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯄꯤ ꯕꯥꯔꯤꯈꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯦꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯣꯅ ꯊꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯦꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛ ꯃꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯟꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯩꯇꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯦꯟꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯉꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯡꯉꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯣꯅ ꯖꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯖꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯉꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯖꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯍꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯥꯏꯠ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯏꯠ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯗꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯖꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯤꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯃ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯄꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ
ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯄꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯖꯦꯟꯅ ꯄꯣꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯐꯪꯉꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯊꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯅꯃꯨꯛ ꯖꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯋꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣ ꯑꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯪꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯄꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯄꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤ ꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯗ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯈꯔꯗ ꯁꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯟꯅ ꯄꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯖꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ, ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯖꯦꯟꯅ ꯄꯣꯗ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯟꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯤꯗ ꯄꯣꯅ ꯖꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯥꯃꯦꯂꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯟ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯅ ꯁꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯒꯣꯟ ꯖꯣꯗꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯖꯦꯟꯅ ꯄꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯁꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯖꯦꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯗꯣꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯖꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯦꯟꯗꯁꯨ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯏ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯖꯦꯟꯅꯁꯨ ꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯤꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯁꯤꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ kaya ama hatpa tarabadi nakoidu matam punamakta mi hatpa phatraba oiduna adum leiragani mahakna asumna hairakpa asi tahaba matamda mafam asida leiriba sasing aduna maonda munne yengamaga makhoi mafam asidagi chatkirami amda nakan amaromdana Lee amadi Mr. Ping makhoi anina makhoigi machanupa pu adubu adum thiba lakpa matamda ona ngasai mamangda thugairamba restaurant macha adu makhoina thengnarami si ubu matamda Lee na yamna pakhalami aduga mafam asi yamna fajadaba hotel amani haina hairami Mr. Ping nasu Lee da nahakari sukhanganu hotel asi yamna phaba hotel ni hairaga makhoi ani manung aduda changa ami aduga Mr. Ping na mafam asida leiba manager aduda asumna hairami khoina mafam asida penda amaga thengnarakibra haina hangami si taba matamda hotel adugi manager aduna hoi thengnei nahak mahak khangbra haina hairami Mr. Ping aduna su madu atai kanamta te aigi chani haina hairami wahi asi taba matamda manager aduna yamna sauna
Ping adubu faraga mahakna asumna hairami masida akai tho myam ama thoiba si nahakina sanupana torombani dugidamak nahakna kairiba sing asigi paisa sing adu singba ngamgadra sumna manager duna tawringai tanja aduda ogi baba li adu hotel adugi manungda sanga ami matam masidadi mafam aduda leiba hotel gi mi sing aduna aikoi gi hotel asibu thugairamba panda adu amokhana la e haina hairami masida lina hotel adugi mi sing aduda asumna hairami di nakoina thengnakheba panda adu nate aidi mahaki master ni akpu phunaba kya tambi kheba haina hairami aduga lina akanba saduna hotel asigi manungda leiramba asaba ising adu mahakna thakchalami aduga table asigi mathakta leiba jwargi se sing adusu mahakna loina segairami mahakna sumna tauba sida makhoi gi hotel adu ninkhage tawrami umna hotel adu ninglakpa adu uba matamda mafam asida hotel bu senaduna leiramba amadi hotel adugi mapu oiba ok adu yamna kirami tanja asida lina hotel mapu oiba ok aduda mahaki machanupa panda adu karaida leiki haina hangami ok aduna yamna kina asumna haira ami nahakina sanupa adu University hariba city aduda jasama tongaga chatkrabani haina hairami sigi matungda Mr. Ping amadi Li makhoi anina hotel adudagi thorakpa matamdadi makhoi hotel adu loina nikhaiduna samudra aduda takhirami tomda nakan amaromdana po amadi jen makhoi anina chameleon hariba maharani aduna leiriba konung aduda laami Maharani adugi guard sing aduna mathaktagi yengtharappa matamdadi po amadi jen makhoi anidu uramde masida jen na po da asumna hairami aikhoi anina konung asigi manungda change haiba tarabadi maning thongda leiriba thong asi oina hangtoga changba darka tai sigi matungda jen amadi po makhoi anina ningthawi konung asigi maning thonglomda leiriba thong adu hangtoktuna makhoi ani changkhirami makhoina manungda changpa matamdadi khoina laiba lambi asida yamlaba gombir kaya ama leirami Gumbir sing adu tadanaba makhoi anina tumina lakpa matamdadi makhoina ngasai hangtokiba thong adu makhada tarami masigi makhon adu taba matamda po amadi jen makhoi anina mafam asida leiriba gumbir sing asi loina hogalakadra haina pakhalami adum oinamak mafam asida tumduna leiriba gumbir sing adu amata hogalamde sidagi po amadi jen makhoi ani adu tapna sumla ami hairiba tanja sidadi po adu khangawdana mamoi thola ami madugi makhon adu taba matamda mafam asida tumduna leiramba gumbir myam adu haugalakuna po amadi jen makhoi ani adu phana bagi damak loina tanara ami adubu makhoi anina yamna thuna chenthokuna jaga sibu lanthoga thong adu satlauna lonselami madudagi makhoi bu tanar leba gombi sing adu su manungda loina lehorami tanja sida makhoi gi mamangda manba round oba sakar khya masu ungduna la ami Hairiba chakra sing adubusu makhoina lituna laaga makhoi ka amadi yorami ina thangkatna len hairiba arani aduna poda nahaki se chuse haujikti aigi oire haina hairami rena amu poda sumna haira ami lambi gi sidaida thengnaba misak amabu nahakna aduk yamna thajaruriba adu nahak khwaidagi pangba misak amani million amu poda sumna haira ami lamuyase nahaki marupne haina khallibra maksidi yamna tolaba jati amani mahakpu aigi nakta thammaga aigi thabak kaya ama toholibani haina hairami aduga mahaki obe wari khara lirami ona muk zenda sumna hairami nahangna asuk sangba matam asi aigi tungda inaduna lagliba sidi aigi chaichu se lawna bagi oire dugi sumatakta nahangna asiguma tawriba sikari gino ameliana poda sumna hairami aisu yamna lairaba imung amagi misakni aisu kompu si yamna tamba pami adubu aina kompu du tamba chatpa matamda kompu bu tambi gadoriba mafam adunda leiriba miyoi sing aduna aibu yamna kangi haijuna makhoina laknabi siguma mayam asi torokpa sina maram oirga haujikan gi jadugi lambi sida changduna ai haujikti yamna sakti leiba miyoi kya gi masak maung onba ngame haiduna pogi mamangda miyoi kya gi masak maung singadu mahana ola ami melena mukasu hairami haujikti aigi famda sakti gi oiba chaisu osi leirabanina omphum master singaduna leiriba makhoi sangsagi thong singadu hangtoga makhoi haijarba mai singadu aina loina laurugani aibadi tailongi sakti edusu aina loina laurugani hairami hangna adugumba thabak mayam adu tawba tarabadi mafam asida leiriba miyoi singasina aibu asonba mani hairaroi haina hairami ona polang adugi manungdagi chameleon da asumna hairami nang aigi sakti khangdraba haiduna polang adu thugaige tawba matamdadi polang adu thugaiba ngamamde masi uba matamda chameleon na noktuna poda sumna hairami nahakna polang adu thugaige haiba tarabadi nangumba taragi pangan darka oi haina hairami adudigi pona sauduna mahakna leptuna leiriba jaga asi thugaiduna po adu nathoktuna chatkhirami dubu pona tarakliba jaga asidadi chameleon ge guard mayam ama leirami madudigi chameleon gi guard sing aduna po adubu halage haiduna lakpa matamdadi pona chameleon gi guard sing adubu loina phudatpa amadi hatokpa kya toromi ja asida jena sakti goiba chaisu udu pairga pogi manakta senduna laami aduga mahakna asumna hairami
ai nangonda yamna lankhre nahakki chaisu asi lauro haina hairami ona amuk jenda asumna hairami hauji ngakpi dabagi matam leite nahakna pairiba chaisu odu aingonda yamna thuna pirau million hairiba arani sigi mathakta ai laman khungge haina hairami dubu ikhang khongduna pogi matungda zen adu thora ami asaidigi pogi mamangda sakti gi chaisu paiduna sela ibadu atai kanam toiramde chameleon oiduna leirami mahakna hosik million gi masak mong adu onthora aga po adu awangwa mafam adudigi inthakirami po na awangwa mafam adudigi takhiba adu upa matamda zen adudi po adu lauduna lehorami adudigi po adu su mahakna sum tarakpa matamda usa amada mahak yanduna leirami hairiba tanja asida chameleon gi sathiraba gumbira manaptuna leirami gumbira duna janduna leiriba po adu da attack toksala ami tanja asida Mr. Pink adu mathakti paitharakuna gumbira adu da kaurami madudagi gumbira adu makhada takhirami duga Mr. Pink na poda mahakpu kanbiu haina hairami pona su Mr. Pink adu konsaluba matamdadi mahakna yaliba usa adu tekna tara ami pona makhada target tawba matam adudadi aki baba li aduna matam chana mafam asida laktuna pogi makhut adu paiduna makhoi ani du yanbiduna kanbirami pogi mapa li aduna poda asumna hairami jikti naha karimta khaluraganu khoi hum punjalagadabani hairami tomda nakal amaromdana chameleon hariba maharani aduna aktigi chaisu adu sizinaduna atopa sangsara aduda leiriba komfu master sing adugi thong adu hangto omi hangna asumna atopa sangsara adugi thong adu hangtokpa matamda tailung hariba fu yamna haiba kai adu su laami matam masida chameleon na tailungda ai nahaki friend amani haina hairami dubu tailung nadi ai nahak kanano haiba khangde haina hairami aduga nahakna hairiba chaisu si matau kramna paiduna leiramlibno haina hanga ami masida chameleon na tailungda sumna hairami aina pairiba chaisu asidi aigi marup ona ingonda pirakpani haina khumami masida tailungna chameleon da sumna hairami igi marup poduna hariba chaisu asi nangonda kaidongnungda pirakkaduba leite haina khumami tailungna amuk chameleon da amukasu asumna hairami aina nangbo hana nasak khangdo ogdare igidamak nahakna aibu mafam asida kauruk ibano chameleon na tailungda amu asumna haira ami nangi haichoi singthoraba komfugi mahi singadu aingonda loina takpiramu ta asida tailungna chameleon da aigi haichoi singthoraba komfugi mahi singasi nangonda kaidongnungda takkaduba nate hairaga mahak mamai leiduna mafam asidagi chatlami adudagi chameleon na yamna sauna tailungna chakkaduba lambi adu loina thingjan khirami aduga makhoi ani mafam asida yamna akanba mongda fight torami khoi ani gi fight asida chameleon na mahaki sakti sena aduna tailunggi komfugi haichoi singthoiba mahi singadu mahakna loina loksalami aduga mahakna tailungbu mafam asigi jel amada phajanduna thamami igi sumathakta chameleon na mafam asida haichoi singthoraba komfu master kya amabu mahakna mafam asida sakti gi chaisu adu sizinaraga mahaki manakta loina korami aduga makhoigi sakti amadi makhoigi mahi singadu mahakna sakti adu sizinaduna loina loksalami makhoigi sakti singadu lowba loiraba matungda makhoi singadu jel amada loina phajanduna thamami airiba tanja asidadi zen hariba lamui adu chameleon gi manaktagi nathokutuna sela ami mahakna selakpa matamda po adu thengnarami aduga jena poda ai nangonda mamangi matamde yamna soikhre aihak pungakpiu haina hairami pona muk jenda sumna hairami nahakna huji ingonda hariba wai singasi nahaki master chameleon na hayu haiduna loina hairakpo engani jena muk poda sumna hairami adu aigi master nate ngasi haiba numit asidagi ai mahaki manakta amuk hana chatlaroi haiduna sela ibani tubu ponadi mahakna hariba wa singasi tada bida mahak chatlage haiduna toromi jena poda nahak mafam asidagi chatkinu nahak mafam asidagi chatkiba tarabasu nahak mahaki mukhuta soidana maki siragani pona mo hairami aina karigumba upai khara sirinaduna mahakpudi maithiba soidana maki pigani aduga pona amusu asomna hairami nakhoi myam asi aigi naktigi yamna lapna chatkro hairaga mahak mafam asidagi chatkhirami pogi baba li nadi makoina sumna hairami aigi sanupa posi mafam asida laaliba asi yamna soire aduga li Mr. Pink amadi jen makhoi ahumna makhoigi thainigi marup mayam adigi manakta laktuna po adu khudongthiba tagatore mateng pangbiu haiduna haijarami somdana pona chameleon adigi manakta lakpa matamdadi chameleon hariba maharani aduna komfugi haithoi singthoraba master kayamabu mahakna mafam asida sakti gi chaisu adu sinaraga kauruba matungda makhoi sakti sing adu loina lokthoga makhoi sing adu mafam asigi jel amada loina phajanba adu pona lona loina urami masiga matungda pona tailungi manakta chattuna asumna hairami ehakna sakti gi chaisu asi loruba matungda nakhoi gi asengma mafam aduda ina nakhoi singbu loina thagani tomda nakal amaromdana
Pogi baba Li Mr. Jing amadi Jen makoina mafam asida makoigi ariba marup mayam adu poraktuna mafam asida lairamba chameleon gi guard sing adu loina hatomi omda nakal amaromdana pona chameleon gi manakta changduna asumna hairammi nahaki na famda aigi pot ama lei chameleon na pairiba sakti go be chaichu adu poda langaktuna asumna hairami haujikti nahaki chaichu adu ge ingonda darkar kaisu leitre aida pamliba aigi sakti sing adu haujikti loina lawba lore haina hairami duga chameleon poda asumna so hairami aigi sakti myam asi sirinaraga nahakpu maithiba soidanamakki pigani nahakpu maithiba piba loiraba matungda universe hariba city asi aina loina oiragani sigi matungdadi po amadi chameleon makhoi ani mafam asida yamna sathiba mongda fight torami makhoi ani gi fight asida chameleon na lawkiba power sing adugi masak mong sing adu on duna o adu maithiba piduna yamna sathiba mongda fudalami duga chameleon na mafam asida laiba polang amada po adubu amuk hana fajan kirami tanja asidadi pona enda mangna pairiba sakti go besaisu adu piraga kina mangda lairiba chameleon haiba maharani asi maithiba piu haina hairami ena chameleon adubu maithiba pirage haiduna lakpa matamdadi chameleon aduna enda sumna hairami nahangna aibu maithiba piba ngamgadra ne adubu jendadi sakti gi chaisu adu sinarga mafam asida sakti kayama to anduna sakti singadu gi matengna chameleon haiba maharani adubu maithiba pirami asi uba matamda mafam asida laiba pogi Ligi marup sing aduna loina harau jarami khoina sumna tawnaringai tanja asida podu jengi matungda laami matam asida jena poda sumna hairami nahangna matau karamna jela adudagi nanthoga lak ibano masida pona jenda asumna hairami ina nawanda sakti gi chaichu adu piraga chameleon hariba maharani asibu maitheba pihanabagi damakta thawaina tawbani karigumba nahakna adumna tawdaba tarabadi nahakse matam punamakta na leitraba misak ama oiragani haibadigi tawkhibani haina hairami makhoi anina asumna wari sanaduna leiringai tanja asida chameleon hariba maharani adu atopa saktam kayama onduna makhoi anibu halage haiduna laami hariba matam asidadi pona sakti gi chaichu adu sinaraga mahakki manakta chela iba chameleon adugi makokta thomami masina maram oraga chameleon ngasai lausan kiba sakti myam adu loina thoraktuna chameleon na phajanduna leikiba komfu master sing adugi masa da loina masagi sakti adu changkirami sigi matungda chameleon na phajanduna thamkiba komfu master sing adu loina nathora ami masigi matungda tailungi team aduna pogi manakta laktuna posi makhoi gi guruni haiduna loina khoramnarami ngahak lairaba matungdadi tailungna makhoi gi mafam aduda chatlage haina poda hairami madudagi pona maki sakti gi chaichu adu sizinaraga lu hariba mafam adu chatnabagi damakta thong adu hangtorokpa loiraba matungdadi makhoi sing adu makhoi gi lam aduda mathang chatkirami tailungna mafam adudagi chatlamdagi matang aduda chameleon hariba phatraba maharani adu mahangna pharaga mafam aduda puraga chatkirami asigi matungda sinasi change tawduna athangi sinda pona jen adubu punaba kya tambiba adu utlaba matungda nungairaba Fu Panda hariba art 4 gi saruk asi mata asaida losan kirami karigumba ngasigi eigi explanation asida soikiba lankiba yarobasu mayamna ngapiu ibu hariba film asida explanation aduga mayamna karigumba tajaramge madudi explanation adugi link adu aina description da charamge mayamna description da link adu changbiduna huibu hariba film asigi explanation asibusu tabiramu